Syalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Sonai homa orang tua nami, na maposo pakon haganupan hita na beribadah i rumah. Tarpuji ma Tuhanta, boi ope hita markebaktian, mamuji pasangapkon goran-Ni, age pe marhitei live streaming. Lang mapangurangi semangatta dohor humbani Tuhanta. Ibadahta sadari on, Minggu pasiahkon dob Trinitatis, marbahasa Simalungun, model B, hata haporsayaon ibuat bani Apostolikum, songon na somalni, galanganta boi itransfer hu rekening kuria, atap melalui persembahan digital barcode, ase hubani hita na i rumah, ibuka kamera Zoom-ni ibagas na markebaktian, dear bapa inang na maposo, hita haganupan, sihol pukahononta ma ibadahta, ibere hanami panorang saat teduh. Saat teduh imulai. Amen. Sonari mulai hita ma kebaktianta, riap ma hita jongjong, dodingkon hita, Roh Au hu Bamu, o Tuhanku. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tano on. Amen. Biar mangidah Jahowa do parmulaan ni hauhuron, dapotan pangarusion na madear do sagala na mandalankonsi. Totap do baritani ronsi sadokah ni dokahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur na tarsulur, tarima kasih ma hataonnami hu Bamu, halani idop ni uhurMu na mambere malas ni uhur, hadameon ampa hasadaon hubannami panorang on. Useon Ham ma Tonduy-Mu hubagas uhurnami, ase margogoh hanami mantaluhon kuasa ni dousa, janah tongtong ipindahi hanami harajaon-Mu. Paahapkon Ham ma hubannami banggal ni idop ni uhur-Mu in, ase ibotoh hanami maridop ni uhur homa dompak hasomannami, marhitei Anak-Mu Jesus Kristus Sibagoluh in, martonggo hanami hu Bamu. Amen. Hundul ma huria, mandoding hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 303, ayat 1, 2 pakon 3. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur na tarsulur. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani idop ni uhur-Mu na mambere malas ni uhur, hadameon ampa hasadaon hubani panorang on. Useon Ham ma Tonduy-Mu hubagas uhurnami, ase margogoh hanami mantaluhon kuasa ni dousa, janah tongtong ipindahi hanami harajaon-Mu. Paahapkon Ham ma hubannami banggal ni idop ni uhur-Mu in, ase ibotoh hanami maridop ni uhur domma dompak hasomannami, marhitei Anak-Mu Jesus Kristus Sipagoluh, martonggo hu Bamu. Amen. Riap ma hita mandoding. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata, Bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Ulang ho mabiar, ai Ahu do sipaluah ho. Domma hudilo goranmu, ahu do simada ho, tapi domma iparjabolon ho ahu marhite dosamu. Domma ilojai ho ahu marhite hajahatonmu, ahu sandiri pasoloseion palanggaranmu halani ahu, anjaha dosamu seng be padingat-dingatonku. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta, halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Riap ma hita bani buku Haleluya 223, ayat 1, 2 pakon 3. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, mate anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manghuhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma huria. Mandoding ma hita. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 137, ayat 1, 2, 3, dan 4. Shalom. Salam sejahtera. Pakon salam sehat ma hubanta ganupan, tarlobih ma huria ni Tuhanta na mangihuti kebaktian sadari on hun rumahni bei. Sonari ibasahon hanami ma tingting na masa pakon sipamasaon bani kuriata ibagas na saminggu on. Na parlobei kegiatan rutin. Sermon majelis ipamasa sermon hadomuan bani ari Kamis tanggal 5 Agustus 2021 ipungkah pukul 19 WIB marhitehon Zoom. PA seksi wanita atap seksi inang. Ari Rabu 4 Agustus 2021 ipungkah jam 19 WIB janah marhitehon Zoom. Petugas ni ibadah ai sektor 4. Patoluhkon ibadah Minggu. Sadari on pakon tanggal 8 Agustus hita baen dope ibadah Zoom-ta marhitehon Zoom songon sadari on. Paopatkon, ibadah sekolah minggu dan katehisasi sidi. Adong do perubahan jadwal dan pembagian kelas imulai sadari on. Na parlobei ai ma kelas Abraham, han batita das hubani kelas 1 SD, parmasukni jam 10 das hubani 10.40. Na paduahon parmasukni jam 10.45 das hubani jam 11.25, masuk ma i kelas Ishak atap SD kelas 2 das hubani kelas 5. Jam 11.30 das hubani jam 12.10 kelas Yakub. Ai ma SD kelas 6, SMP, pakon SMA. Parguru masuk jam 17 WIB das selesai. Jadwal singer ditiadakan untuk sementara ini. Panomhon, partonggoan keluarga. Bani ari Jumat 6 Agustus 2021, ipungkah hita ma songon na somal partonggoanta, parmasukni jam 19.30. Na manjabui ai ma keluarga Arifur Chandra Girsang hun sektor 1. Petugasni ambilan na iboakkon ni pendeta. Agenda Samas Ramos Hutagalung. Doding Sintua Marwina Purba. Songon na mambasahon parmahan pakon tonggo suhut, ai ma hun keluarga na manjabui, keluarga Arifur Chandra Girsang. Tonggo pangapition iboanhon Inang Erika Sinaga. Paduahon berita kuria. Minggu 8 Agustus 2021, ipamasa do pesta malas ni uhur. Ai ma olop-olop jemaat 118 tahun ambilan na madear i Simalungun. Dear ase hubani ganup kuria, ase olopkon hita ma acara on, anjaha galangan malas ni uhurta totap ma hita ondoskon hubani Tuhanta. Fundraising Distrik 7 pakon olop-olop Resort Cikoko. Na laho mendukung fundraising Distrik 7 na marjumlah 15 juta, pakon malas ni uhurta bani pesta olop-olop resort na marjumlah 25 juta, dear ma ase hita patumpu marhite toktok riap per keluarga siaotikan 250.000, janah boi icicil selama 6 bulan. Das bani panorang on, perlu do ipatugahkan nami, jumlah na mambere toktok riap fundraising pakon olop-olop, na hun 148 KK, baru ope 24 KK. Jadi ase hubanta ganupan, marhitehon olop-olop, hita ondoskon ma banggal ni uhurta tene. Selanjutni, pendaftaran bakal calon syamas dan calon sintua. Hubani anggota kuria na tardilo, na laho mangidangi sebagai calon syamas dan sintua. Ipungkah ma pendaftaran calon syamas pakon calon sintua untuk pelayanan jemaat dengan ketentuan telah menjadi anggota sidi. Berumur sekurang-kurangni 30 tahun dan tidak lebih dari 60 tahun. Pakon telah menjadi warga sidi i jemaat on minimal 5 tahun. Warta keuangan. Kas jemaat. Saldo awal 25.045.523. Pemasukan 4.000 53.250. Pengeluaran 1.500.000. Saldo akhir 27.598.773 rupiah. Kas hu pusat. Saldo awal 3.255.000. Pemasukan 1.116.250. Saldo akhir 4.371.250.000 rupiah. Kas seksi pakon badan. Saldo awal 124.739.248 rupiah. Pemasukan 3.267.500. Pengeluaran 200.000 rupiah. Saldo akhir 127.806.748 rupiah. Fundraising dan olop-olop resort. Saldo awal 6.860.000 rupiah. Na masuk ibagas minggu on 2.450.000 rupiah. Tumpu ma kas fundraising olop-olopta 9.310.000 rupiah. Janah target ni resortta hubanta 40 juta rupiah. Jadi hira-hira 23% ope humbani target na ibaen resort na masuk duit hubanta. Jadi total ganupan seluruh duit na masuk saminggu on ibagas hurianta, saldo awal 159.899.771 rupiah. Pemasukan 10.887.000 rupiah. Pengeluaran 1.700.000 rupiah. Saldo akhir 169.086.771 rupiah. Sonai ma tingting na masa pakon sipamasaon. Sonai homa keluarga i kuriatta, andohar ipasu-pasu Tuhan, mardalan ibagas na dear, janah marpasu-pasu homa Tuhan hubani hita be, tarlobei ma hubani keluarga na marsibere-bere, sai tambah ma berkat pakon malas ni uhur ibanta be. Syalom, tarima kasih, Pak. Paima manangar ambilan minggu na ibobanhon Bapa Pendeta, riap ma hita mandoding bani buku Haleluya nomor 141, ayat 1, 2 pakon 3. hita. Damei ni Naibata na mangatasi ganup hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Shalom, salam sehat ma banta haganupan, kuria hinaholongan ni Tuhanta. Jalo hita ma hata ni Tuhan ambilan bani minggunta sadari on, ai ma humbani buku Efesus, bindu na paopatkon ayat 1 das hubani ayat 7. Dear hubasahon i tongah-tongahta, pasal hasadaon ni kuria ibagas tonduy ampa holong. Ase ahu, na tarsangkut halani Tuhan in, huelek-elek ma nasiam, parlahohon nasiam ma na talup domu hubani pandiloon na dob das bani nasiam. Martoroh ni uhur botul ma, marlamlam anjaha marlumbang ni uhur. Marsianjuan ma nasiam ibagas uhur na holong. Haporluhon nasiam ma manramotkon hasadaon ni Tonduy, marhite panrahut ni dame. Sada daging anjaha sada Tonduy, songon nasiam na tardilo ibagas sada pangarapan bani pandiloon ai. Sada Tuhan, sada haporsayaon, sada pandidion, sada Naibata, ai ma Bapa ni haganup, sigomgomi haganup, sitorusi haganup, ampa siiani haganup. Tapi bani ganup do hita ibere idop ni uhur ai, domu hubani ukuran ni pambere ni Kristus. Sibarjai ma dasni. Hita ganupan, kuria hinaholongan ni Tuhanta, tontu haganupan do hita mansurahon ibagas pardalanan ni goluh on, naha do ase jumpah hasadaon, ase adong kesatuan. Ipungkah ma ai age hu tongah-tongah ni keluarga, i tongah-tongah ni pangkorjaanta, i tongah-tongah ni masyarakat, ronsi age i tongah-tongah ni bangsa pakon negara on, bahkan age i tongah-tongah ni dunia. Ase idah hita ai, sonaha do cara ni jolma, cara manusia untuk mewujudkan semuanya itu, kita melihat bahwa banyak sekali organisasi na adong i tongah-tongah ni dunia on, mamungkah humbani i dunia on adong PBB. Bahkan adong persekutuan i tongah-tongah ni Asia, diperkecil lagi, ada Asia Tenggara. Dob ai das i tongah-tongah ni hita age Indonesia yang mempunyai keragaman, ibagas na mengharapkon jumpah hasadaon, atap pe persekutuan na dear, ai ma ase adong do simbolta, dong do dasar negarata, bahkan lang hal na asing be banta ai tene na sinobut ai Bhinneka Tunggal Ika, berbeda-beda tetapi satu jua. Hita haganupan kuria ni Tuhanta, memang harapan na sonai sangatlah bagus i tongah-tongah ni pardalanan ni kehidupan on, i tongah-tongah ni persekutuan di mana pun kita berada, tetapi pada dasarnya memang untuk mewujudkan kesatuan, persatuan ai, hasadaon ai, ya tidak semudah kita mengungkapkan, tidak semudah kita membicarakannya, bahkan tidak semudah apa yang kita tuliskan tentang aturan dan lain sebagainya untuk mewujudkannya i tongah-tongah ni goluh siganup ari. Jadi halani ai hita ganupan kuria ni Tuhanta, naha do hita i tongah-tongah ni goluhta siganup ari, baik age i tongah-tongah ni lingkunganta, i tongah-tongah ni keluarganta, yang pada dasarnya banyak perbedaan na ialami hita, na ijumpahkon hita, baik ai perbedaan ni latar belakang, karakter, budaya, pola pikir, status, pakon ni pemahaman na legan ai. Domu hujai ma ase hata ni Tuhanta Sihol pagolpahon i tongah-tongah ni goluhta on, halani sonai ma porlu ni hasadaon ai domu hubani harapan ni Tuhan dan harapan setiap manusia, lalu Paulus menuliskan surat ini kepada jemaat yang di Efesus. Ase humbani latar belakang ni sidea sebagai kuria yang mempunyai perbedaan latar belakang, pola pikir dan yang lainnya, adong na hun tongah-tongah ni hajahudion, bahkan adong na hun tongah-tongah ni luar Jahudi. Bagaimana mereka yang sudah sama-sama menerima Yesus, sama-sama menerima Kristus, boi namin manrahut hasadaon ai ibagas na dear, dalam arti ya tidak mengklaim bahwa mereka lebih hebat dari yang lain, dari segi ajaran mereka lebih benar daripada orang lain. Jadi pertentangan i tongah-tongah ni kuria bani panorang ai, na berlatar belakang Jahudi pakon ni non-Jahudi ai, on ma na sihol ipertegas Paulus na bani panorang ai memang domu hubani teksta on isobut bahwa ia pe padaskon ai bani situasi yang tidak nyaman, anggo ibasa hita ai bandu 4 ayat 1 isobut, ase ahu na tarsangkut halani Tuhan in. Artinya dalam suasana na terpenjara. Kalau kita terjemahkan dengan sekarang, dalam suasana yang tidak nyaman, dalam suasana penderitaan, bagaimana dia juga berharap supaya di tengah-tengah jemaat, i tongah-tongah ni kuria in, boi namin tetap terjalin na ginoran ai hasadaon. Ase domu hubani topik ni mingguta, parayak ma manramotkon hasadaon ni Tonduy. Hita haganupan, marhiteihon ni ambilanta on, sihol ma namin tangkaskon ma bani pardalanan ni goluhta, pardalanan ni kuria in, ase tujuan na sinobut ni Paulus ai hu tongah-tongah ni kuria ai, ulang namin ai morot hun tongah-tongahta. Tontu, dong do dasar na maningon ijolom hita, ase boi nongkan tercapai na ginoran hasadaon ibagas Tonduy ai. Anggo Paulus manobut ai, parlahouon nasiam ma na talup domu hubani pandiloon na dob das bani nasiam. Tontu na pertama, kita harus menyadari bahwa sebagai jemaat Tuhan yang sudah dipersatukan, bahwa Allah sudah memanggil kita. Artini ai, na idilo ni Tuhan do hita i tongah-tongah ni kuria on, ase boi hita marhasadaon. Ase boi hita yang menjalin persekutuan yang benar. Jadi semata-mata bukan karena keinginan kita, bukan karena kehendak kita, dengan dasar anggo domma Naibata mandilo hita hu tongah-tongah ni kuria in, tontu ijai do homa Tuhan mampargogohi hita. Janah pandiloon ai, anggo Paulus manterjemahkon ai bani ayat 2 isobut, martoruh ni uhur botul ma, marlamlam anjaha marlumbang ni uhur, marsianjuan ma nasiam ibagas uhur na holong. Kuria hinaholongan ni Tuhanta. Jadi on ma pergumulan kehidupan manusia sepanjang zaman. I tongah-tongah ni haganupan komunitas, na ginoran ai martoruh ni uhur, marlamlam, marlumbang ni uhur, marsianjuan ibagas holong, songon na husobut na parlobei nongkan ai, pada dasarnya memang mangkatahon ai tidak susah, tetapi ketika kita dituntut untuk memperlihatkannya i tongah-tongah ni hasadaon, tontu on do na gabe pergumulanta, na porlu homa icapai hita ibagas pardalanan ni goluhta, baik i tongah-tongah ni kuria, i tongah-tongah ni keluarga, ronsi age i tongah-tongah ni masyarakat pe. Ase andohar ma hita haganupan, aha na ipertegas ni Paulus bani teks ni ambilanta on sahali nari, bani pribadinya sendiri sebagai seorang rasul yang tidak merasa nyaman pada saat itu dalam penderitaan, Tapi dia juga berupaya sonaha do ase jumpah hasadaon, sonaha do ase dear homa cara pikir ronsi age cara pandangni ibagas na mandalani pargoluhan on. Tontu age merefleksihon situasi ni kehidupanta, kehidupan ni dunia bani panorang on. Sihol ipondos homa age tongah-tongahta. Dalam suasana sulit sekalipun, tontu sebagai orang-orang yang sudah dipanggil oleh Tuhan, sebagai halak na porsaya, sebagai orang Kristen, kita harus tetap dimampukan untuk memperlihatkan jati diri kita sebagai orang percaya yang senantiasa termotivasi untuk tetap bersekutu dengan baik, saling melayani yang satu terhadap yang lain. Domu hubani kemampuan pakon talenta, anggo bani bahasa na kan isobut ijon idop ni uhur. Isobut hita ai bani ayat na parpudi ai, bahwa kepada kita masing-masing Tuhan sudah berikan, domma ibere idop ni uhur ai hubanta be, domu hubani pambere ni Kristus. Tontu ai do na maningon ipataridahkon hita ibagas pardalanan ni goluhta on. Dob ai na paduahon hita haganupan. Sadar do Paulus mangidah keberlangsungan ni kuria na i Efesus ai, bahwa kesombongan akan hal-hal tertentu, ya, sikap yang merasa lebih dari orang lain, akan sangat berpotensi dalam tubuhnya perpecahan. Sahali nari, sikap yang merasa lebih dari orang lain akan sangat berpotensi dalam tumbuhnya perpecahan. Halani ai do ase isobut bani teksta on, sangat diharapkan kerendahan hati ibagas pardalanan ni goluhta on, bani haganupan situasi, terlebih age bani situasi pandemi COVID-19 bani panorang on. Naha do hita, age songon na sinobut ni Paulus ai bani Filippi 2 ayat 3 tene. Bagaimana kita boleh menganggap orang lain lebih daripada kita? Dalam arti anggo domma adong pemahaman na sonai ai tongah-tongah ni goluhta on, ketika kita melihat bahwa orang lain lebih dari kita, tentu kehadiran orang lain di tongah-tongah ni goluhta, di tongah-tongah ni persekutuanta akan menyumbangkan banyak hal yang baik hubani dirita sandiri. Tontu anggo pertahankon hita do sifat, pola pikir, ronsi carata bahwa kita lebih dari yang lain. Lalu ketika kita pertanyakan, aha do sasintongni na iarapkon hita be humbani halak na legan, kalau kita sudah merasa lebih dalam segala hal humbani halak na legan ai? Justru ijai do ase Paulus manekankon marhiteihon ni teksta on, bagaimana kita melihat diri kita tongah-tongah ni goluh on dengan menganggap orang lain lebih daripada kita. Dob ai isobut homa ijon pasal kesabaran. Jadi kesabaran on hita bapa inang terlebih bani masa-masa sulit na idapatkon hita bani panorang on, naha do hita i tongah-tongah ni goluhta on mempunyai kesiapan. Artinya kita mempunyai ketahanan yang dalam, sekalipun ada penderitaan yang harus kita alami dalam perjalanan kehidupan ini. Ya, sada setengah tahun, banyak hal yang pahit yang kita alami. Banyak hal kita yang merasa kecewa i tongah-tongah ni goluh on. Tontu domu hujai ma hita ipagolpa teks ni ambilanta on, supaya kita senantiasa memiliki kesabaran dalam segala hal. Artinya, Paulus mangidah bahwa memang dalam hidup ini tidak ada yang sempurna. Lalu bagaimana kita bisa melihat bahwa bani bage-bage kekurangan-kekurangan na idah hita tongah-tongah ni halak na legan, bahkan na idah hita tongah-tongah ni lingkungan, kita memiliki kesabaran, kita memiliki ketahanan, kesiapan laho mandompakkon haganupan ai. Haganupan kuria ni Tuhanta, tontu laho mangidah haganupan ai, songon na sinobut nami nongkan bani hal na parlobei ai. Pertama, memang kita harus fokus bahwa hanya melalui Roh Tuhan, marhiteihon ni Tonduy Napansing na marianan ibagas hita, ai do na boi mambobai hita ase ia totap marhasadaon na dear i tongah-tongah ni pardalanan ni goluhta on. Marhiteihon ni pemahaman bahwa kita hidup dalam Roh Allah, manggoluh hita ibagas Tuhan in, janah hita on haganupan na idilo ni Tuhan. Ijai ma hita boi saling membangun yang satu terhadap yang lain. Membangun gereja sebagai tubuh Kristus, songon na sinobut bani teks ni ambilanta on. Haganupan Bapa Inang ronsi age na maposo, hana sinobut ni teksta on. Boi do idah hita i tongah-tongah ni age lingkunganta. Bagaimana kita melihat satu bangunan yang bisa berdiri kokoh dan bahkan begitu indah ketika yang satu ataupun bahan yang satu saling menghargai, bahkan mau melekat terhadap bahan yang lain. Ai do isobut bahwa ise pe hita ibas pardalanan ni goluhta on, aha pe potensi na adong banta, aha pe talenta na adong banta, kelebihan dan lain sebagainya, supaya itu bisa menjadi suatu persekutuan yang utuh, menjadi suatu bangunan yang utuh. Tontu maningon siap do hita domu hubani fungsinta be, dan kita juga siap pada saat mana kita dipergunakan. Sada contoh misalni, age na aha ninta. Ya. Tongah-tongah ni sada bangunan. Lang adong na legan yang pertama dilakukan selain memulainya dengan meletakkan dasar ataupun pondasi. Tontu haganupan ai adong do aturanni. Ai do isobut bani teksta on, naha do haganupan ai boi tertata ibagas na rapi. Tontu setelah adong ai dasarni, baru dob ai mangihut ma homa age na legan ai. Ase sihol sobuton ma ai. Tontu das hubani ujungni, ase boi indah sada bangunan ai. Walaupun cat itu memperindah suatu bangunan, tetapi dia harus rela juga untuk menjadi yang terakhir digunakan. Jadi lang halani ia indah dipandang mata dengan warna yang begitu, ya kita katakan, ya boleh memberikan nuansa yang baik kepada suatu bangunan, bahkan memperindah penglihatan orang lain juga, tetapi dia harus tetap rela. Jadi jolma nongkan ai ipungsihon bahwa setiap orang, atap na ise pe hita on, harus memiliki kesabaran. Ya, kapan kita harus berperan ibagas sada-sada horja i tongah-tongah ni age kuria in pe songon sada bangunan. Ase boi gabe sada bangunan yang kokoh, kalau kita terjemahkan, menjadi suatu persekutuan yang begitu indah i tongah-tongah ni pargoluhan on. Jadi hita haganupan, haganupan hita on marguna do i lobei ni Tuhan. Dan semuanya kita mempunyai fungsi. Sehingga menjadi gereja yang seutuhnya menjadi bangunan yang indah. Ase ulang adong hita on yang merasa berkecil hati. Halani na etek do hansa na boi ibaen hita. Bahkan untuk yang lain juga jangan merasa juga terlalu hebat. Karena dia mempunyai lebih. Atau songon na sobut nongkan ai, mungkin fungsini sebagai cat untuk memperindah sada bangunan ai. Tontu lang boi homa ia memiliki keangkuhan domu hubani fungsini ai, tetapi dia harus juga mempunyai kesabaran yang lebih kapan dia digunakan, kapan dia dimanfaatkan untuk bangunan tersebut. Halani ai do ase ia Paulus mangkatahon, idilo hita bani sada pengharapan, satu Tuhan, satu iman, satu baptisan, laho patorangkon hubanta i tonga-tonga ni pelayanan ni goluhta on, bahwa hanya satu Tuhan yang memerintah jemaat. Anggo dodingta nongkan ai, pitah sada do raja ni kuria, pitah sada do raja ni gereja, ai ma Jesus Kristus in, na domma mamberehon haluahon hubanta haganupan. Sai marhiteihon ni pengakuan ai ma, inuhur i tonga-tonga ni pelayanan ni goluhta on, ya mari kita tetap menjalin persekutuan, tonga-tonga ni pardalanan ni goluhta, sahali nari, tanpa kehadiran Allah dalam kehidupan kita, tanpa kehadiran ni Tuhan, tanpa pengakuan kita akan kuasa Tuhan i tonga-tonga ni goluh on. Fungsi apapun yang kita miliki, i tonga-tonga ni hakristenonta, i tonga-tonga ni persekutuanta, tontu lang boi ai gabe mambere fungsi na maksimal. Bahkan kita sendiri tidak akan bisa menikmati fungsi kita ketika itu kita buat menjadi keangkuhan ataupun kesombongan ibagas pardalanan ni goluhta. Memang benar, tidak semua orang memiliki talenta yang sama. Lang haganupan hita marbage-bage be do, tapi gunahon hita ma ai. Janah ai do na boi mambere malas ni uhur bamu, ronsi age mambere malas ni uhur bani halak na legan. Saling menopanglah yang satu terhadap yang lain, saling menopang. Lang adong hita on yang ya begitu, wah, ya begitu lebih, ya, untuk bisa mewujudkan persekutuan dalam hal apapun. Janah sebalikni homa, lang adong homa hubanta on yang tidak berharga di hadapan Tuhan, domu homa ni pambereni i tonga-tonga ni persekutuan ai. Sai margogo ma hita, Bapa Inang kuria hinaholongan ni Tuhanta, age pe hita beribadah hun rumah marhiteihon ni virtual Zoom on, inilah cara kita untuk bersekutu dan cara kita juga untuk menjalin, ya, perhatian yang satu terhadap yang lain di dalam masa pandemi COVID-19. Memang kita agak susah, ya, untuk merendahkan diri, untuk melayani satu dengan yang lain. Anggo memang na menonjol ibagas hadirionta, pitah pikiranta ope, pola pikirta pe, hinadonganta pe pakon na legan. Tapi yakin dan percayalah, marhiteihon ni na sinobut ni Paulus bani teksta on, anggo sada do hita ibagas Tuhan, sada ibagas Tonduy, sada ibagas pangarapan. Isobut nongkan ai bani teksta on, ai jelas do ai, sada do Tuhan, sada haporsayaon, sada pandidion, sada Naibata. Ai sigomgomi haganup, sitorusi haganup, ampa siiani haganupan. Jadi sada do Tuhanta na mamasuhon bage-bage ni pasu-pasu hubanta, domu hubani pambere ni Kristus in hubani hita marsada-sada. Pakeon hita ma in bahen hasangapon ni Tuhan. Pakeon hita ma homa in gabe semangatta, ya, untuk marhasadaon ibagas pardalanan ni kuria in. Pake hita ma homa in gabe gogohta laho mandompakkon bage-bage ni persoalan na terjadi i tonga-tonga ni dunia on. Tidak ada kesulitan yang tidak bisa kita lewati ketika kita tetap bersatu. Jadi songon dong semboyan ai tene, bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Tontu porlu do hita manterjemahkon on homa age i tonga-tonga ni pargoluhanta. Ketika kita galek, sanggah hita merasa tidak mampu, apa yang kurang dalam diriku? Mungkin saya sedang mengandalkan diri saya sendiri. Saya tidak melihat ada orang lain di sekitar saya yang boleh menolong saya, yang boleh mendoakan saya. Tontu nai do homa hita dompak halak na legan, bahwa kita juga berfungsi untuk memberikan kekuatan hubani halak na legan. Tetap ma hita bagas Tuhan manramotkon hasadaon ai. Ase marhiteihon ni hasadaon ai, kita dimampukan untuk mengatasi setiap persoalan ni goluh on marhiteihon ni kekuatan na humbani Tuhanta. Tarpuji ma Tuhanta. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma somba nami hu Bamu Tuhan. Marhitehon ni hatamu na dob ipondos hamu tonga-tonga nami bani panorang on, ase totap hanami tongon mangkaporluhon hasadaon ronsi manramotkon in ibagas pardalanan ni goluh nami. Maningon iakui hanami do tongon Tuhan, sebagai na tinompamu, maningon totap do hanami mangkaporluhon halak na legan na adong i sekitar nami. Bahkan ketika kami juga sudah Tuhan panggil tonga-tonga ni sada persekutuan na ginoran gareja atap pe kuria in, maningon do homa Tuhan totap isadari hanami bahwa kami juga memiliki sesuatu hal yang Tuhan sudah berikan, na boi pakehon hanami in ale Tuhan, laho manrahut hasadaon na dear i tongah-tongah ni kuria in. Tongon Tuhan, songon sada bangunan, masing-masing kami punya fungsi, sehingga suatu bangunan itu boleh berdiri kokoh dan memiliki keindahan yang luar biasa. Ma homa harapan nami Tuhan i tongah-tongah ni goluh on, ise pe hanami on ale Tuhan na domma idilo Ham, na gabe pagori ni kuriamu. Biarlah kami menjalankan fungsi kami masing-masing. Ase marhitehon in tongon Tuhan, lambin boi homa iahapkon hanami jenges ni parsaoran, jenges ni hasadaon na irahut ibagas goranmu. Tongtong do in marianan bani halimion ni sidea. Ia ketawan Tuhan, beri semangat ibagas Ham, dan bani panorang ni jumpahan hamalumon homa sidea. Bapa Yesus Kristus, kami baik i rumah sakit ronsi age na isolasi mandiri. Itonggohon hanami Nyonya Sartua Sidauruk boru Sitopu, Bapa Suandi Saragi, Sintua Kunta Sijabat, Nyonya Raymond Sijabat boru Sitorus, Inang Saida boru Sitorus, na maposo Feni Fejrianti Sinaga, Inang Lenni Y. Sidauruk, na maposo Angelin Sinaga, anak sekolah minggu Cleo Jevana Sinaga, anak sekolah minggu Dustin Sinaga, dob ai Nyonya Buyung Saragi boru Sinaga, Inang Rosmiana Purba, na maposo Eva Saragi, pakon ni Inang Deliana Sitepu. Pos do uhur nami Tuhan, bani perawatan ni sidea on, totap ibere Ham pengharapan na manggoluh hubani sidea. Sidea pe Tuhan memiliki keyakinan bahwa proses partambaran atau perobatan na idalani sidea das hubani panorang on, ipasu-pasu Ham ma in ale Tuhan gabe parhitean-Mu, laho mambere hamalumon hubani sidea. Terus Tuhan age hubani Bapa Soandi Saragih, age ibagas haganupan Tuhan, proses pengobatanni domu hubani keluhanni pos do uhur nami, ipargogohi Ham do ia ale Tuhan. Cara-Mu ipatuduhkon Ham do hubani Tuhan, laho totap mambere gogoh pakon semangat, ase bani panorangni ia pe homa ale Tuhan, totap homa marondos pitah hu Bamu, bani haganupan keluhan na idompakkonni ibagas parnaboritanni. Ham Bapa na i surga, itonggohon hanami homa age orang tua hinaholongan ni uhur nami keluarga na tinading ni Bapa almarhum Pandita Saripin Saragih, pakon ni Bapa Sonti Sinaga marhiteihon ni niombah na marujung goluh. Pos do uhur nami Tuhan, pangarusion na humbamu marhiteihon ni hata-Mu tentang kematian. In ma hata penghiburan, gabe hata apo-apo na manggoluh hubani sidea. Ase sidea pe Tuhan, ronsi age keluarga haganupan na tinading ni keluarga na dob marujung goluh in, tetap memiliki pengharapan yang hidup, tetap memiliki semangat hajuon hu lobeian ni ari. Halani aha pe na ihalapi hanami tongah-tongah ni goluh on, kehidupan ini harus kami teruskan, baik dalam suasana suka maupun dalam suasana duka. Bapa na i surga, itonggohon hanami homa age niombah Ami Saragih, ja tongon ale Tuhan domma 23 tahun ia. Tontu ibagas tonggo ni keluarga, tonggo ni kuria-Mu. Harapan ni hanami Tuhan selaku kuria-Mu, ase boi tongon Tuhan bani panorangni ia, boi hundul, boi marsahap, janah boi homa lebih mandiri. Pos do uhur nami Tuhan na terbaik, tongtong do domma ipasirsir Ham hubani niombah nami on. Sonai homa do age hubani Andre Tondang, ase boi homa ia ale Tuhan, sadalan hubani proses pardalanan ni goluh ke depan ia boi lambin tambah bijak, janah boi homa ia Tuhan lebih mandiri. Sonai do homa ale Tuhan age haganupan orang tua nami na dob lansia, terlebih bani masa pandemi COVID-19 on, tetap ma homa bere Ham pangarusion ronsi age pangarapan na humbamu hubani sidea. Tetap sidea Tuhan margogoh ibagas panramotion ampa pasu-pasu na humbamu. Ham Bapa na i surga, itonggohon hanami homa age piga-piga pagori ni kuria-Mu na mangkamalaskon ganjang ni umur na domma iberehon Ham hubani sidea marhiteihon ni na ulang tahun sidea Tuhan. Ai ma Tiara Yulianti Girsang, Christian Pratama Sinaga, pakon ni Bapa Chandra Purba. Pasu-pasu Ham sidea Tuhan, janah tetap homa hubani sidea, lambin marharinggason ma homa sidea ibagas Ham, lambin berhikmat ibagas na mandalani goluh on, pitah ibagas goran-Mu. Tarima kasih ma Tuhan ronsi age haganupan ranggia ni horja i tonga-tonga ni kuria-Mu GKPS Sijantung on. Tarlobih Tuhan bani masa pandemi COVID-19 on, pos do uhur nami Tuhan. Iramotkon, iajari Ham do hanami haganupan, tarlobih PHMJ pakon ni age majelis jemaat, laho mangidangkon na tang sidearan domu bani pandemi COVID-19 on, tongon isadari hanami. Buei do na hurang ijai ijon. Tetapi marhiteihon ni hata-Mu na domu ondos hubannami, imampuhon Ham do hanami homa ale Tuhan, untuk saling menopang, saling membangun yang satu terhadap yang lain. Terpuji ma Ham, ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus, on ma tonggonami. Amin. Kuria hinaholongan ni Tuhanta, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 23. Ise na manggalangkon banggal ni uhur, ai do na pasangapkon Ahu. Anjaha ise na mardalan ibagas hapintoran, hubani do patalaronku hatuahonku. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami harohan ni haganup. Humbamu do harohan ni pasu-pasu hubannami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, Ijon iondoskon hanami do hubamu goluh pakon pasu-pasu na dob bineremu in bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami ihasomani idop ni uhurmu ampa pasu-pasumu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkon nami on, gabe galangan na misbou i lobei-lobeimu, ase lambin ihargahon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasumu in, marhitei na pasautkon Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami palua Ham ma hanami humbani pangago. Siusahahononmu ma korjahon pandiloon na dob ondos bamu. Tenger ma uhurmu, ai ihasomani anjaha ipargogohi Naibata do ham mangkorjahon na madear. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Ya, shalom, salam sehat ma banta haganupan. Na pondos ma hubani PMJ. Shalom, horas ma banta ganupan. Boi ibuka tongkin mic ni. Iya, memang adong kendala teknis ta tene. Bani Zoom-ta ibagas kebaktianta pangujung ini nangkinai. Minta maaf hanami hun gareja on, adong masalah-masalah na kurang pas dapot nasiam i rumah. Marsiarusan ma hita, sipata teknologi on pe adong do kurang ni. Jadi, terima kasih ma hubani hita haganupan, terlebih ma hubani Tuhanta. Domma salosei parmingguanta, pamujionta hubani Tuhan. Sai andohar tongtong hita marmalas ni uhur. Age pe bani panorang sonari on, anggo itangah hita nangkinai, adong dope kurianta na bergumul marhiteihon ni naborit. Nggak ada suaranya, Pak Sekjen. Sekjen. Nggak ada suaranya. Nggak ada suara nih. Suaranya hilang. Suaranya hilang. Bagaimana? Bani nasiam na mangidangi. Baru. Pas parmingguanta sadari on. Buka suara. Bani pandetanta, Pendeta Oberlin Silalahi, majelis na mangidangi, paragenda, mandoding, pakon organis, anak sekolah minggu Surya Damanik, nang ma pakon multimedia. Paingathon tene bani parmingguan ni sekolah mingguta adong perubahan. Udah tuh. Bani Udah bisa ngomong. Pengurus sekolah minggu, guru sekolah minggu, pakon orang tua. Na ipungkah jam 10. Jadi adong pe panorang nangkinai na laho mempersiapkan anak sekolah mingguta. Kelas Abraham nangkinai, ai ma kelas balita, pakon balita jam 10 sampai jam 10.40. Kelas Ishak, ai ma kelas 2 SD, Biarin aja udah. 25, das hubani jam 11.25. Kelas Yakub, on kelas besar on, ai ma ipungkah jam 11.30 sampai jam 12.10. Ngapain sih nggak jelas? Ruth, nanti kita live futsal ya. Boi homa dapotan sidea, dapotan kelas. Sial ini ya, udah tahu di itu ini. Bani nasiam na mangidangi, hujon ma hita. Bersalam. Hita kurianta dari ni salam COVID tadi. Apa ya ini? Mute, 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 gitu. Horas ma hubani nasiam na mangidah. Horas, horas, horas. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu, selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu, Mama Desi. Selamat hari Minggu, Kakak. Selamat hari Minggu. Senang-senang ya. Dapat itu ya, senang-senang. Ada Denny, selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu, Ma. Selamat hari Minggu, banta haganupan. Selamat hari Minggu, selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu, Kakak. Horas, horas, horas. Horas, horas, horas semuanya. Horas, salam sehat. Salam sehat. Salam sehat selalu. Tuhan Yesus berkati kita. Amin. Salam sehat. Amin. Ya, dada Makela, tulang, amboru. Mama Martin. Ya. Horas, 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 horas. Kakak, selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu, Kakak. Ya. Selamat hari Minggu, Desa. Selamat hari Minggu semuanya. Selamat hari Minggu. Salam sehat. Selamat ya, Mama Indah. Iya. Amboru. Terima kasih. Selamat hari Minggu, Eda. Iya, Da. Iya, Da. Selamat hari Minggu, Eda. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu juga. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu semuanya. Selamat hari Minggu, Besan. Besan. Selamat hari Minggu, Bang Hop. Selamat hari Minggu. Pasti Tua Hop. Masih sehat, Eda, kan? Ya, Tua Hop sehat. Lari lagi dia. Besan. Yang marbesan, mana yang marbesan? Ya. Selamat hari Minggu, Bes. Ayo, Bes. Hari Minggu, Bes. Selamat hari Minggu, Amboru. Selamat hari Minggu juga. Tugas. Selamat hari Minggu, Bung. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu, Tulang. Selamat hari Minggu, Turang. Namboru Makela. Minggu, Besan. Namboru. Sarina pakon. Selamat hari Minggu, Bapak Ibu. Ya, horas ma banta haganupan. Sehat-sehat. Horas. Horas, horas. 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 Mama Rodia. Selamat hari Minggu, Mama Rodia. Udah lama nggak ketemuan. Inang Naomi. Tumbuh sihol tene. Iya. Ya. Rodia itu kan mamanya itu kan. Tuh, sama tua. Iya, kita mau nama tua itu. Tua. Selamat hari Minggu. Sorry, sorry. Pakai masker ini. Iya. Nah, madam. Tukalang pajumpah. Hah? Selamat hari Minggu, Opung. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Angel. Aku banget panggil Opung dua tangannya. Selamat hari Minggu, Opung semuanya. Selamat hari Minggu. Mama Martin, baru tadi. Horas, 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 horas. Itu yang cantik. Horas. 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 Horas, horas semuanya. Horas semua. Horas, horas. Selamat hari Minggu. Hari Minggu, Nang. Sehat selalu semuanya. Horas. Salam sehat, Nang. Selamat hari Minggu juga semuanya. Kakak Eda, ya, selamat hari Minggu, Bapak Eda. Nantulang semuanya. Kok jenggotan sama Nami? Ya, takut ke tukang itu, pangkas. Banyak akhirnya ubah. Jenggotnya. Ini lagi lalap. Selamat hari Minggu, Besan. Mana Besan? Besan mana, Bro? Besan mana, Bu? Besannya. Besan. Mana kuemu, Besan? Ada juga. Minta kue sama botolnya. Mana Agung? Jangan nomor besan dong. Jangan sama besan minta kue, nggak boleh tahu. Nggak boleh tahu. Bang. Nggak boleh sapaan kalau yang marbesan di raya menjauh. Via WA boleh kalau. Berarti orangnya. Berarti tutup muka. Oh, besan. Aduh.